La divina y gloriosa reina Atabey, diosa de los mares y de las aguas fecundas, es la indicada en momentos de desesperación y quebranto. Ella tiene un poder grande y maravilloso para regresar al amor a tus pies, manso como un cordero mamón. Cualquiera sea el motivo de la distancia, ya sea por separación, un error, haberse pasado de la línea que establece qué es lo que se puede y no se puede en cada pareja, o bien porque aún no se ha encontrado verdaderamente. Como sea, esta oración magnífica nos va a permitir restaurar la fortaleza para volver a retomar nuestra historia de amor. Ese que a veces queda atrapado en la apatía y la desgraciada rutina. Te invito a que te suscribas a nuestro canal Amor, Amor. Danos tu valioso like positivo para reforzar tu petición. Comparte este video y déjanos también saber tu comentario. Gracias. Comencemos con esta maravillosa oración. Divina y gloriosa Atabey, que en tus costas estoy de pie, bajo tu luz plena, tus estrellas me contemplan curiosas. Tengo una pena en mi corazón, pero no puedo cantarte una canción, solo una plegaria. Esta noche he traído, mas no supe a dónde ir, caminando sin rumbo ni tiempo. Una calidez me trajo aquí, y pude reconocerte en el aire, en el mar, en la luz. Estás siempre en mi corazón, acunándome, meciéndome, sanándome. Te encaro de frente para decirte, para rogarte, para solicitarte que traigas a mis pies el puro amor de... Te pido que así sea y lo realices con conciencia y poder celestial. Diosa Atabey, diosa del mar y la luna, conoces la melodía del amor, conoces la melodía de la pasión. ¿Puedes contemplar mi pena? Calma este palpitante corazón. Es tu voz de mar que baila con la fuerza de tus lunas bellas. Es tu voz lo que estaba buscando para silenciar el ruido que me rodea. Bañame con tu paz del firmamento. Bañame con tu luz eterna. Bendíceme con la fuerza de la vida que en tus entrañas llevas. Sé de tu misericordia, sé de tu gran poder, y hoy he llegado a tus costas a suplicarte que me ayudes a lograr mi propio perdón. Es que la vida está tan cargada de rutinas que adormecen el alma y a cualquier corazón. Y creía que mi vida estaba vacía al igual que mi amor. Caí en la trampa más oscura y dejé que el engaño ocupara un lugar que nunca mereció. Los años y la rutina atontan a cualquier amor e hicieron que mal pensaran del valor real que tiene mi relación. Y te confieso, diosa mía, cometí el peor error
miré donde no debía y me perdí. Perdí la razón. Y hoy cargo en silencio esta culpa que me corroe y no puedo hacer nada con ella. Ya está aquí, no puedo borrarla. Atabey, diosa del mar y la luna, lava mis culpas en tus aguas profundas, porque ese error solo confirma que es mi amor, el amor que siempre ha sido y ningún otro lo será. Mirar donde no debía solo me devolvió a la realidad, mirando donde no debía. Miré nuevamente la verdad. Hoy entiendo claramente que un instante de realidad destruye toda una vida que sin intención se quedó adormecida. Atabey, diosa del mar y la luna, sana mi alma con tu luz de amor, lava mis costas oscurecidas, sopla tu viento de restauración, aires nuevos en mi rostro, luces nuevas en el cielo, tiempo nuevo en esta vida, aprendizaje del error. Creí que mi relación estaba vacía. Lo vi muchas veces en la mirada de los dos, en los roces cada vez más distantes, en los besos indiferentes que se volvieron amor. Dejé de sentir y sentirme. Nos pasó a los dos. Pero voy a hablarte de mi parte, porque no sé si también le sucedió. Un día cualquiera, ya no importa, simplemente sucedió. Miré y me miraban fijamente y el mundo entero se sacudió en un instante. Perdí el rumbo y la cabeza, ese rumbo siguió. Cuando pude detenerme, ya había pasado lo que pasó. Si me arrepiento, no lo sé con seguridad, puesto que este suceso me despertó y he ocupado mi mente todo el tiempo intentando comprender cómo y cuánto cambió esta historia que es mi historia y la de mi querido amor. El error fue solo eso, un error. Ni siquiera tiene otro peso que el de volverme la atención a mi verdadera historia. Esa historia que se durmió en los brazos de la vida, de la rutina en que cayó. Mas no volveré a repetir otra distracción, porque entendí el riesgo en que todo ha quedado y no puedo perder a mi amor. Hoy te pido, mi querida diosa, que alivies mi corazón que ha quedado sentido por el riesgo en que se metió. Queridísima diosa Atabey, lava mis culpas de amor. He aprendido la lección, he aprendido con dolor. Tengo la oportunidad de salvar esta, mi historia. Pero necesito recapitular, entrar en las profundidades frías de la conciencia y, al igual que el mar, dejarla que me lleve libremente hasta que me quiera soltar y en unas costas nuevas y listas para volver a comenzar. Déjame entrar en tus aguas, déjame bañarme con tu luz. Tú estás viendo en mi alma y sabes que no te vine a mentir. Es imposible que a ti te mienta, que te oculte la verdad. Si estás desnuda en las olas,
de tu poderoso mar, puedes ver claramente que entre ese momento de extravío y la vida que he vivido, no hay nada que comparar. Quiero luchar contra la rutina y en esos ojos volver a mirar la complicidad que se fue olvidando, y quiero que vuelvas a estar.